Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fasi fa wi e wroko nanga moni dya ini a kondre fu pai paiman nanga ala den sortu sani dati mus kon moro bun, so ministri Stanley Raghoebarsing fu Mona fersi taki ini Bidyosof kondre pe den de e wroko nownow de tapu lin wet di abi fu du nanga monitori financiën so bun. A libi makandra e kragi fu tide go miti tamara, èn ministri taki a libi makandra abi leti, un mus wroko na en tapu. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki un mus hori a memre fu den sma di dede na ini a Matawai kontren na libi. Disi a taki dri den wroko di psa de di den ben beri den 16 yonguman di lasi libi na Kamp 21. Sranan ben kisi 40 sani di den mu du fu no doro a tapu a blaka listi fu a Caribbean Financial Task Force. No ya so dan a raportu kon na doro èn Sranan kisi moro leki wan 6, dati wani taki a e go bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.